Itu soang dek. Soang. It's soang, not bebek. Soang. Apa ini ya? Apa ini ya? Masuk sini. Ke sana deh. Ayo. Tuh main pas-pasan dek, soalnya dek. Ayo, saya ingin tentang. Buang apa tuh dek? Tuh, apa itu? Tuh. Awas ini. Ada domba. Oh, namanya domba. Apa dek? Domba. Hai. Gimana bunyi? Hah? Tuh, mbak. Mana? Nah, son. Hai Salim. Hai Salim. Say hello. Hai Salim. Hai. Iya ayam. Itu sapi nama Hanam. Tuh, apa itu? Kalian mau kasih makan ikan? Kasih makan ikan. Lagi. Tumpah. Ini kalian pegang begini aja.
Duduk, duduk. Tangannya gimana? Ini aja. Tuh. Ikan. Ini? Habisin. Iya, langsung dihabisin ikannya. Ikannya lapah. Iya. Hai Akang Dwi. Ikannya. Itu burung, Dek. Tuh, burungnya warna-warni. Kelihatan nggak? Tuh, burung apa tuh? Gede banget itu. Burung apa itu namanya? Burung merak ya? Kalian sini, mau masuk? Tempat kelinci. Tuh. Ini Mas, bantuin Mas. Oh iya. Maaf. Enggak apa-apa, it's okay, it's okay, it's okay. It's Dek, makanannya. Dipegangin adek. Gini. Tuh, diajarin sama omnya. Sini, sini, sini. Adek duduk. Adek dipegang. Gak apa-apa. Gang ya, gak apa-apa. Lagi adek, lagi.